Khai, lavek. Samaliagan na pacun, tua selai a cau-cau, na seman umak ta lavek. Na seman kavuavuan ta lavek i tai pingyang. Ai kalavekan mana na masan kakumay na niya maju. Kamasi lavek a kipakana ta pipenulatan. Maru ku tinavalak kamasi cay kina kay nua sepaywan. Mana namasan kaulayan i takuvarung. Kasizwanan nua parutavak ku nasi. Vanga le nua ku kininanaman nga. Kasizwanan nua kulevan maru pakuzi-kuzi petua ku vavak. Pacunu lava kayasun. Kumalia nekanu baca-baca ba marava. Kumalia nekanu na kisah susu cay maju. Kisah mula-mula sa kamayan vanik-vik lavak. Maru kalavakan sun na palaka vetuanan man manga. No pacunsun parme ketu maru secari-variva tamen vik-vik. Maru paramuramu raros no remali-raliz. Lakwa kumali tu namasan pinakiraja kacilay i labiaving tua lavak. Mangwak saka i mazaken na kilalungu talava ke uri aya mareva. Namaya tua ku puzangalan, tua ku kinasan sepaywan cau-cau.